Sama deng kata dong rumah tuh, jaga rumah tuh, rumah orang. Turun, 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 turun. Coba. Luar tsunami, kan? Duduk. Awas, awas, bahaya. Lagi, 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 lagi. Bicara, bicara, bicara. Turun, turun, turun. Apa dong, kalau tim bagus, apa sih? Wow. Bola gawang, bola gawang. Mantap. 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 Siapa? Jang trik lai. Menghasilkan gol. Awas, awas. Hei, hei. Putih bola. Poin pemain dari Talent RI. Keluar Elon yang pemain, masuk Anon yang memimpin. Dia balas, deh. Dia balas, deh. Poin pertama dari Talent RI, 2-0 untuk lawan. Aduh, poin berikutnya. Winnerson dulu, masih gol tuh. Dia atraksi. Ya. Iya. Hah? Iya. Main par apa? Main par Daster. Apa? Terus bermain dari Talent RI. Keluar Ada dengan nomor punggung 25, masuk Mendo dengan nomor punggung 26. Gol kedua dari Talent RI dengan nomor punggung 27, Jonathan. Api. Bisa. Buka api nih. Awas. Ada, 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 ada. Tenang sa, sayang, tenang. Baju itu apa, jaki deng apa biru? Biru. Deng apa? Jaki deng apa itu? Jaki Chan deng Ain Chan. Betul, angka itu. Jadi kalau ini merah putih boleh. Pasti kas jatuh. Tapi orang ini apa ya? Putih bola, putih bola. Bola? Jauh, jauh. Lagi, lagi. Bola gawang, bola gawang. Iya, Pak. Bola gawang, bola gawang. Dikira aku enak apa? Ada aku nanti ini jauh lah ya. Sama kita mundur lagi. Turun, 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 turun. Itu bola nih. Angkat bola nih. Ya. Jalan, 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 jalan. Yang pertama dari tim satu, Dani, dengan nomor punggung 28, skor menjadi 2-1. 3 menit tuh. Oh, 4 menit tuh. Si botol kuat tadi. Kalang saja. Terus. Awas. Turut, turut, turut. Pulau, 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 pulau. Habis sih. Juru bola. Hati-hati, bahaya, bahaya. Terus, terus, terus. Pulau, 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 pulau. Kadang sama bapak-bapak tu lagi. Panjang. Pek, pek, pek. Mau harus setengah jam. Oke. Lama. Lama deh. Oke. Boleh. Yang ketiga, Pak Suci dengan nomor 3-1.